Buset bang, biji gua pada kondor nih bang, capek bener. Aduh. Cabang mas nih ya. Bayaran lo. Ya masih bang ya. Ya. Sudah. Lumayan ini buat beli es kelapa. Sepatu gua main ya. Alhamdulillah, gua kulit 70.000. Orang apa gua yang penting halal dah. Buset es kelapa ono. Gua mau beli ah. Wah, koyo banget es kelapa dah. Ya. Allah, ini hari parah amat ya. Kagak ada kemasukan pisan. Ya Allah, semoga nih hari ada rezeki gua, ya milik gua nih. Wah, antor-antor jelas pisan nih gua nih. Lapangan baik kali ya. Kayak ada kuliah di sono. Wah, iya ke lapangan gua nih. Lah, jauh ya Rono. Weh! Kenapa, Mang? Sini lo! Bang, lu mau kemana, Wir? Tahu nih, Mang. Nonton-nonton kayak gini kan jelas cengang gua. Gua mau ke atas nih. Siapa tahu ada kuliah. Oh. Yaudah, Wir. Gua cari Ki yang banyak duit. Ntar kalau udah dapet bagi gua. Lagi kerja duit nih. Siap, Mang, siap. Yaudah sini lagi ya. Udah gua duluan ya. Ya. Jangan pada masuk-masuk dalam rumah itu. Wah, si mama enak bener ya. Gua yang lontang lantung. Dia pengen enaknya jadi baik gitu, minta jatah. Gua yang capek. Siapa dia? Buset, saya si Mamang. Kalau bukan si Mamang, gua gini. Tuh, Mamang siapa? Waduh, ya Allah. Gua mau lontang lantung kesana kemari nganterin kuliah. Udah ada yang nurunin di pasir, siapa ya? Ah ilah, emang bukan rezeki gua kali ini ya? Ah, baik-baik lah gua lah. Ah. Alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah rezeki domplak. Wah, asli ini mah. Ya Allah, doa gua dikabulkan juga ya Allah. Alhamdulillah ya Allah. Apa tuh? Udah kali ya? Wah, gua ini abang mama kata kata mama. Ya. Bang, ada kelapa nggak bang? Ada. Oh ya, ini dulu bang. Yang manis. Ya. Kelapa kayu manis banget ya. Bang ya. Buat mamang nih. Ah, seger bener, bener kelapa ya. Buset. Minum es kelapa dewekan bae lu. Coba gitu dikit. Aki-aki gua bingung lu. Pengenan bae heran gua malu. Ngomong-ngomong habis dari mana lu? Badan gua tenggarangan sih. Habis kuli gua mah. Buset, di pagi aduh asma. Kuli orang ngajak-ngajak gua lu. Bocah kayak lu mau bae emang kerja begini. Heh, dengerin. Gua mau kerja apa ke gua lakonin selagi masih halal mah. Nah, itu baru anak muda. Tapi lu udah kaki sih. Iya lu kalau ngomong. Ah, lu. Bagi gua apa sini? Ya ilah, baru pencomot. Lu punya duit banyak gitu lu. Lu ngomong-ngomong kuliah dapat berapa duit? Ya, gua mah lumayan lah, Mang lah. Beli, Kak. Lu. Buset. Lah, 15.000 doang, Mang. Itu lo ngomong-ngomong kuliah itu dari pagi sampai jam segini. Itu baru dapat segitu loh. Oh, orang Mang tadi ada biruannya atuh. Biruan dari mana? Aduh. Itu kan cebanan sama gocengan. Ah, lo. Oh, jangan-jangan gua beli es kelapa jatuh kali emang ya? Duit gue yang punya. Ada biruannya atuh. Kali Ya, paling. Enak dapet, Jol. Mang. Ya. Gua beli buat lu, Mang. Baik kan gua? Gua ini kagak nih tuh. Beliin buat lu, Mang. Baik, bager. Lu ngomong-ngomong dari mana lu cepet banget. Ya iyalah, Mang, tadi gua dapet rezeki tuh nomplok, lumayan dah. Doa gua dijabah sama Allah. Jatuh kemana sih nih? Ya, ilah. Udah jatuh, Jol? Hah? Jatuh? Gitu gua jatuh, Wir. Di mana? Apa yang tadi abis beli es kelapa kan dah? Hah? Es kelapa? Iya. Ya iya lu. Waduh. Anterin gua yuk, sono yuk, nyari yuk. Yuk, Wir. Hah? Anterin gua yuk, Mang, yuk. Udah, yuk, bantuin yuk. Kalau ini ada belu. Mana repot gua bae lu. Gocap, Mang, sampai mana? Aduh. Yuk. Ah, Jol, ngomong-ngomong lu duit yang jatuh berapa? Gocap, duit gua hilang. Set, ada juga, Mang. Lu gua bantu nyari duit. Ntar kalau ketemu bagi gua cuman 20%. Gimana? Udah, yang penting cari beli udah biar ketemu dah. Lu sing gampang deh yuk. Udah yuk berangkat. Yuk. Waduh. Jangan-jangan gua tadi yang gua temuin sama bener-bener si Benjol kali ya. Udah lah. Itu duit kalau ketemu bagi gua lo 20%. Cuma tenang bae, Mang, gua bagi, carinya dulu ini. Jauh mana lagi? Buset. Lu mau ngapa, Jawir? Aduh, Mang, ah, lemes bener lah gua, Mang. Nih, bantuin dia nih nyari duit lu. Oh, Benjol. sakit kepala gua nih. Bagi dia mau duit kali, Mang. Ora, gua mau tahu, ayo ikut lo. Males gua. Gua pecat jadi anak gua lu. Udah mau gotong biu yuk, gotong biu. Apa? Mang, apaan nih, Mang? Mau bae lu ah. Mang. Jangan. Apaan sih ini, Jol? Bang, diajak lu. Males banget lu. Apaan sih lu? Ya ilah, aduh. Buset. Lu lah gua apa, Wir, lu? Bocah. Gua bewok kah? Lu berani lu lawan gua lu? Siapa, Mang? Buset, nantangin gua lu. Lu berani sama gua lu? Hah? Wir, lu udah kasih nama gue, Wir. Itu buat gua makan sebulan, Wir. Tuh, dengerin lu. Lu. Udah kasih nama belum sama gua lu? Sebulan. Iya, buat sebulan. Ya lu. Ayo. Ya dah, ya. Juga buruan. Ah. Pecat be bagian Mang, dia mah jadi anak gua lu. Karin be terus pecat dia. Bang. Jol, apaan lagi? Apa sih, Wir, lu? Mana ya? Tadi sebenernya, Mang. Hah? Jol, duit yang gua bilang itu gua nemuin, Jol. Lu nemuin? Wah, Jol. Itu kan buat gua sebulan, Jawir, buat madang. Iya, Jol, mana gua tahu, Jol. Ah, bocah paling-paling nih, Mang. Ibu pikir tuh, Mak, datang dari langit, Jol, makanya gua buat beli tadi buat beli es sama beli madang. Mana ada duit datang dari langit, mana sini duitnya? Jol, mana? Nih. Udah, buset, duit gua gocap tinggal segini. Astagfirullahaladzim, Jawir. Tahu, Jol. Jol, bulan sini. Perjanjian lu tuh. Maksud lu apa nih, Mang? Perjanjian lu gimana tadi awalnya? 20% gua. Ini 20%-nya. Parah banget bocah. Kenapa lu? Sama lu emang. Lu seneng sama gua, ha? Duit lu ambil. Jauh lu. Lu ngapa kita yang berantem? Oh, jauh lu kejar. Monyet, Jawir. Saya 10.000 beli kelapa. Ampun, Jol. Ampun, jadah. Ampun, aduh. Ya ampun, Jol. Ya ampun. Ampun. Besok lu ngambil gua injek badan lu. Aduh, habis gua. Malah gua banyak. Cuman beli es kelapa doang malah gua banyak. Siapa bener benjol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pesan dari video ini, bila mana kita menemukan uang, baiknya kita kembalikan. Kita harus jujur. Kalau perlu tambahin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duit gua tadi cepat mana? Hah? Duit gua cepat tadi mana? Beli kelapa yang gua.